Bales merek. Hah? Kenyang dia? Hah? Dia nak ambil tu. Ih, Allah. Iya. Mas Saleh, Mas Saleh, Mas Saleh. Tadi dah pon. Sampai sisa dua. Masih pegang. Hei, diam. Ini di lidu tak tenang ya, harum. Jauh itu rekaman. Tali sangkut, eh. Apa tu lagi, Bu? Bila ni, Mak? Mandi je dulu ni. Bila ni, Mak, ni? Anyo. Pon. Urang bali, urang lapeh tadi. Tadi deh, angkok. Angkok. Makan di rumah tadi, ya, nyelang kamari. Hah? Bang Pujan! Ni! Bang Pujan! Bang Pujan! Oh, Bang Pujan! Tunggu ah! Ini baru ya? Mangancang aja dulu, dari aja bila tangan. Apa? Kali yang golong. Ini, Bang. Sama. Oh, dia dulu. Satu kali dia. Ini, Bang. Ang banyak ini kepikiran dalam hitam. Itu doa. Doa, doa. Hah? Aduh, Jang. Jang. Ibu ini. Ini suasana mati. Itu dah aku punya ibarat. Ada ya. Dah kawan ah. Baiklah, Pak. Oh, kanai ya? Hah? Kanai ya, tu nah. Tu, ha. Inyo kanai. Lai jauah, lai jauah inyo lo, kanai nak, ada. Oh, itu lupa ya, baru-baru kan. Tu, ya, nanti kita tu. Itu aja, Pak, dia. Urang kanai. Hah? Nah, lain lah.